Нэгъапэкӏэ мэкъумэш щӏэным хэмытауэ, жыг хадэ хэзысэн е хадэхэкӏхэр зыгъэкӏын мурад зыщӏахэр куэдрэ чэнджэщ хуэныкъуэ мэхъу. Икӏи, ущыпсэу щӏыналъэм нэхъыфӏу къыщыкӏыным щыгъуазэу, гъавэр бэв хъун щхьэкӏэ абы ехьэлӏэн хуей псом хищӏыкӏыу цӏыху къэплъыхъуэным зэман куэди ихьынущ. Ауэ, апхуэдэу чэнджэщ хуэныкъуэ къызэрыгуэкӏ мэкъумэшыщӏэхэм щӏэгъэкъуэн яхуэхъун я мураду илъэс зыбжанэ ипэ къызэрагъэпэщащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Агросоюз зэгухьэныгъэр. Мыбы щыздолажьэ, езыхэр зыӏуува лъэпощхьэпохэм адрейхэр пэӏэщӏэ ящӏын я мураду зэкъуэува ди республикэм ис мэкъумэшыщӏэхэр. Фи лэжьыгъэр нэхъ зытеухуауэ щытыр сыт? Ди лэжьыгъэр зытеухуар къэкӏыгъэ ӏуэху зезыхуэхэр мэкъумэшым теухуауэ арендаторхэр, тепличникхэр, садовикхэр, Ар ди къэрал ирехъу, ди Къэбэрдей-Балъкъэр ирехъу, нэгъуэщӏ республикэ ирехъу. Опыт диӏэмкӏэ, знание диӏэмкӏэ сэбэп дахуохъу. Дэри куэд къыдощӏэ, адэкӏэ цӏыху цӏыкӏур зэгъусэу дыздолажьэ. Фэ къафщӏэр къызэрыфщӏэр дауэду, ахэм фазэрыдэгуашэр дауэду? WhatsApp группэ создавать сщӏауэ И хуэдиз сиӏэщ. Садовый клуб Агросоюз, биржа Агросоюза, биржа Агросоюза 2, теплица КБР на русском языке, урысыбзэкӏэ фӏэкӏа упсалъэ мыхъуну, адрейхэр ягодный клуб и щхьэщыдзауэ абы теухуауэ дызопсалъэ, къыдощӏэ, хэт сыт сыт хуэдэ проблемэ яӏэми дэ къыджаӏэ, адэкӏэ уже зыдогъэзахуэ. Абы къыщынэмыщӏауэ Инстаграм диӏэщ, Фейсбук диӏэщ, нэгъуэщӏ социальные сети жыхуиӏэм абы долъагъу динамикэм теухуауэ къыщекӏуэкӏыр, я гугъэр, зэригугъэр, сыт ялъагъунумэ нэхъыфӏ, иджысту современнэ технологием теухуауи абы дызочэнджэщ, адэкӏэ къыдогъэсэбэп дэ ди лъэныкъуэмкӏэ. Агросоюзым хэтхэм фи щӏэныгъэр хэвгъэхъуэн папщӏэ сыт фщӏэхэр? Семинар, конференцэхэм фыкӏуэрэ? Иджыи докӏуэ, иджыи дэ езым идогъэкӏуэкӏ семинархэри, цӏыху къыдогъэблагъэ, специалист. Москва ирехъу, Краснодар ирехъу, нэгъуэщӏ город, нэгъуэщӏ республикэ. Яӏэ опытыр дэ ди цӏыхум идогъэлъагъу, яжыдоӏэ. Адэкӏэ дэ ди Къэбэрдей-Балъкъэрым теухуауэ Щӏэныгъэ диӏэм теухуауэ ӏэджэ яжетӏыфынущ нэгъуэщӏ республикэхэми. Абы къыщынэмыщӏауэ тӏуащӏэу студент сыхъужащ. Къэбэрдей-Балъкъэр мэкъумэш къэрал университетым сыщӏэтӏысхьащ. Абы теухуауэ. А узэрылажьэ ӏэщӏагъэм хуэкӏуэ щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыну мурад пщӏауэ? Нтӏэ, ар нэхъ кӏылъымпӏэкӏэ зыуэ, итӏанэ си Щӏэныгъэм теухуауэ нэхъыбэ къэсщӏэн хуэдэу икӏи ӏэджэ зэзгъэцӏыхуну мурад сиӏэщ. Нэхъыбэу фыздэлажьэр хадэхэкӏ къэзыгъэкӏхэра, хьэмэрэ ӏэщ зезыхуэхэми щӏэгъэкъуэн фахуэхъурэ? Зэрыщӏэддзамкӏэ япэщӏыкӏэ хадэра, итӏанэ адрей губгъуэхэми, садышхуэ зиӏэхэми абы нэхъ дытелэжьыхьу щӏэддза. ӏэщ сыт зыгъашхэм теухуауэ ар тӏэкӏу ди гугъэщ иджыри, ди мурадщ, ауэ нэхъыбапӏэкӏэ растениеводство жыхуиӏэра ди ӏуэхур зытетыр Агросоюзым и. Фэ чэнджэщ зэфтхэр зыкъыфпащӏа дауэ хъурэ? Хэти телефонкӏэ къещӏ, хэти къетх, хэти къокӏуэ, мэчэнджащэ. Адэкӏэ дэ хэтщӏыкӏыу щытым хыдощӏыкӏ, хэдмыщӏыкӏыу щытмэ, Хэзыщӏыкӏхэм я гъусэу зыхудогъазэри, щыгъуазэ дощӏ а цӏыхур. Псалъэм папщӏэ, мис щӏы гектар бжыгъэ аренду къищта, жыг хисэну хуей, сыт хуэдэ чэнджэщ абы ефтыфынур? Дэ къыдоупщӏ сыт хуэдэ сорт нэхъ хэпсэ хъуну, сыт нэхъ рентабельнэ, ахъшэ нэхъыбэ къызыхэкӏыну, сыт хуэдэ нэхъ уз къемыкӏуалӏэу, хьэпӏацӏэ къемыкӏуалӏэу, абы теухуауэ къыдоупщӏхэри, дэ яжыдоӏэ. Хэзыщӏыкӏым худогъазэри, адэкӏэ жылэм щыщӏэдзауэ, саженцы щыщӏэдзауэ, адэкӏэ зэрелэжьыну, под ключ жыхуиӏэм ещхьу, ауэдэ лэжьыгъэ тхуэщӏыфынущ. Ар фэ лэжьыгъэ фщӏыр проекту щытура? Проекту щытура, нтӏэ. Иджысту къедгъэжьар агротуризм жыхуиӏэр къедгъэжьа. Агротуризмым хэтыр Ар дэ ди къэралым едгъэлъэгъун диӏэщ. Сад ирехъу, теплицэ ирехъу, мэракӏуэ ирехъу, малинэ ирехъу, ахэр догъэлъагъу. Цӏыхур къокӏуэри ядогъэлъагъу, ягу ирихьыр къыхыдохри, бизнес-проект дощӏри, аткӏэ я республикэм докӏуэри яхудощӏ под ключ жыхуиӏэра ӏуэхур. Теплицэ ирехъу, нтӏэ, яхудощӏри, аткӏэ дэ къыдэчэнджэщурэ я ӏуэхур мэкӏуатэ. Дэ ди республикэм и щӏыуэпсым и щытыкӏэмрэ нэгъуэщӏ республикэм я щӏыуэпсым и щытыкӏэмрэ зыкъымэ. Дауикӏ, дэ дыдей къыщыкӏхэр абы дэ къыдат гъавэ абы къыщӏахым и куэдагъри абы хуэмыдэнкӏэри хъун ахэм дауэ хэкӏыпӏэ къызэрыхуэбгъуэтыр? Нэхъыбапӏэм зэщхьщ дэ ди лъэныкъуэри седьмая линия жыхуиӏэра дэ ди ӏуэхур мыстым теухуауэ. Северный Кавказри нэхъыбапӏэм псори зэгъунэгъубзэу дызэбгъэдэтщи, нэхъыбапӏэм дызэщхьщ абы теухуауэ. Ауэ яжыдоӏэ, муэдиз минимальнэу къэкӏыну, муэдиз максимальнэу къэкӏауэ щыта дэ ди деж. Аткӏэ фэ фызэрелэжьым теухуауэ. Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, Кавказ Ищхъэрэм щымыщ республикэ къикӏыу е район къикӏыу къэкӏуа фиӏа иджыри? Ауэдэ диӏащ, онлайн режимкӏэ дызопсалъэ, аткӏэ идогъэкӏуэкӏ пресс-конференцэ форму дызыхуозэри, мис модэ махуэм едгъэкӏуэкӏынущи, щӏэвгъанэ фи телефоныр, фи гаджетхэр фиӏэр. Абы къыщынэмыщӏауэ, зы щӏыпӏэ республикэ гуэрым дыкӏуэу щытмэ, хъыбар ядогъащӏэ махуитӏ-щы ипэкӏэ. Муэду дынэкӏуэнущи, зыкъревгъэхьэлӏэ фыхуейуэ щытым къэфщӏ. Абы иужькӏэ зыри къыджефӏакъым, хъыбар дывгъэщӏакъым жамыӏэжын хуэдэу. Зэрыжыпӏащи, къэкӏыгъэхэм ехьэлӏэну хущхъуэу сытхэми фролажьэ. Абы сыт нэхъ тегъэщӏапӏэ фщӏыр? Иджырей зэманым химие куэд къежьащ, ахэр къэкӏыгъэ сытхэм траутхри, цӏыхум я узыншагъэм сэкъат егъуэт, уз ӏей куэд къызыхэкӏ щыӏэщ. Ахэм ущымыуэу дауэ къыхэпха хъуну? Япэрауэ дэ зэрыщӏэддзэ биологиера. Биологие сэбэп хуохъу. Ауэ дэ ди климатический условием теухуауэ, дэ ди адрей вопрос ӏэджэ щыӏэщ абы теухуауэ зэран тхуэхъункӏэри хъунущ а биологие моменткӏэ. Биологием дытету дэ химием теухуауэ параллельно дощӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къэкӏыгъэр ауэдэ дэ тхузэфӏэкӏкъым, ауэдэу деплъу-щэ къэкӏыну пӏэрэ, биологиекӏэ къэмыкӏыну пӏэрэ жытӏэу дыгупсысу ауэдэу ауэдэ возможность диӏэкъым. Аращи, химиер использовать дощӏ. Ауэ химие использовать тщӏы, деплъауэ зиӏысыр тщӏэуэ ар цӏыхум яжыдоӏэ абы теухуауэ. Биологием теухуауэ къедгъэжьауэ щыта экопродукцэ жытӏэри. Ауэ абы зы но ӏэджэ хэлъщ. Цӏыху цӏыкӏум хамыщӏыкӏыу-щэ экопродукцэ зэрынэхъ лъапӏэ къагурыӏуэн хуей, къыщӏыгурыӏуэн хуейр 30-50% рискыу хэлъщ абы нэхъыбэу, химием нэхърэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, химием дэ дыуверенэ, дэ тетчӏэмэ зэригъэхъужыну, биологие дыуверенэ. Аращи, а продукцэр щӏынэхъ лъапӏэр Щӏынэхъ лъапӏэр биологиер рискышхуэ къыдетри, дэ зэтщэм хэти пэжу ищэнущ, хэти экопродукцэ жеӏэри кърегъажьэри, уэ удеж къещэхури, аткӏэ бэзэрым макӏуэри простой продукцэ къещэхури егъэув и прилавоками ещэ экопродукцэ жеӏэри. Аращи, ауэдэ зыгурыӏуэныгъэ дэ димыӏэу щытмэ, зыщэмрэ производителымрэ дэ зэи дызэгурыӏуэнукъым ауэдэу. Нтӏэ, зэрыжыпӏэмкӏэ, экопродукцэ жыхуэпӏэм ар хущхъуэм. Нтӏэ, хущхъуэм теухуауэ. Хущхъуэм къыщынэмыщӏауэ удобрением теухуауэ. Удобрение сытхэр ахэр теплъхьэм сэбэп хъункӏэри хъун, мыхъункӏэри хъун, ауэ апхуэдэу химием ещхьу зэран хуэхъукъым, ара? Абы и ӏуэхур зытетыр теплицэ къапщтэу щытмэ, теплицэм илъэситӏ-щы ухуей биологический фон жыхуиӏэр, сфера жыхуиӏэр организовать пщӏын щхьэкӏэ. Илъэситӏ-щым и кӏуэцӏкӏэ пхузэфӏэкӏынущ биологие закъуэкӏэ улэжьэну. Ар тэмэму къызолъытэ. Аращи, а ӏуэхур къедгъэжьэжынущ дэ. Мы илъэс къакӏуэм щӏэдзэну ди гугъэ теплицэ зыкъом зиӏэм. и лъэныкъуэ гуэрхэм, ӏыхьэ гуэрхэр къригъажьэрэ ауэдэу ищӏу щытым, ауэ ар нэхъ лъапӏэнущ. Щӏынэхъ лъапӏэну бжесӏар риск зэриӏэра. Ауэ узыншагъэмкӏэ нэхъ сэбэпщ. Нэхъ сэбэпщ. Ар нэхъ зышхыфынур сабийхэм. Агротуризм, гастрономический туризм жыхуэпӏэхэм сэ зэрысщӏэмкӏэ фи мурадуращ ахэр нэхъ убгъуауэ евгъэжьэну. Иджыпсту абы фелэжьын щӏэвдза, сыт хуэдэ зыужьыныгъэхэр игъуэта? Мы гъэм япэ деплъауращ. Зэрекӏуэкӏа сигу ирихьащ. Цӏыху къедгъэблэгъа Краснодарский крайм къикӏри, Герменчук къуажэм тшау едгъэлъэгъуа. Игу ирихьа малинэ ирехъу, мэракӏуэ ирехъу, кхъужь, мыӏэрысэ. Ар къэзылъэгъуам игу ирихьауэ яшхащ, яшхам къыщынэмыщӏауэ езыхэм къыпача. Къыпачщ абыми, ар къащэхуащ къыпачар. Езым кърахьэлӏэжар. Абы къыщынэмыщӏауэ, нэхъыбэ къэзыщэхуну зыхуеям нэхъыбэ къищэхуащ. Ауэдэу екӏуэкӏыурэ дэ мурад къедгъэжьащ агротуризм гастрономический жыхуиӏэр къэкӏыгъэм къыщынэмыщӏауэ, бдзэжьей ирехъу, форелевое хозяйство жыхуиӏэ мыст шэ сыт къыщӏэзыгъэкӏхэми ар дагъэти, шатэти, ар абы етшэлӏэну, едгъэлъэгъуну, адыгэ шхын ирехъу, балъкъэр шхын ирехъу, урыс шхын ирехъу, дыздекӏуэлӏэну куейхэм теухуауэ ар абы дытепсэлъыхьынуращ. Программэр ттхыну, едгъэлъэгъуну, къакӏуэхэр яфӏэхьэлэмэту ар къызолъытэ. Абы ирилажьэ хозяйствэхэм, ӏуэхущӏапӏэхэм ефшэлӏэнура? Етшэлӏэнуращ. Популяризация аграрного сектора в Кабардино-Балкарии, ара ди мурадыр нэхъыбапӏэмкӏэ. Дауикӏ, абы сэбэп куэд кърикӏуэну къыщӏэкӏынщ а зэшалӏэ ӏуэхущӏапӏэхэм, хозяйствэхэм я дежкӏэ. Ар езы цӏэрыӏуэ нэхъыбэ мэхъу, япэрауэ. Дэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр республикэр мэкъумэш ӏуэхумкӏэ нэхъыбэ зэрыхэтщӏыкӏыр, ди дызэригугъэ нэхъыбэ иджыри хэтщӏыкӏыну, иджыри ӏуэху къедгъэжьа современнэ технологияри дгъэлъэгъуну. Аткӏэ я производствэри заужьынущ, иджыри нэхъыбэ ӏуэху езыхэми кърагъэжьэнурэ ар ялъэгъуну, хэти гостиницэ цӏыкӏу формэу къригъэжьэнурэ ищӏэнущ, хэти кафе, сыт ресторан ящӏыну, аткӏэ зэманым къигъэлъэгъунущ. Мис мыбы тетхэр дэ ди къэзыгъэкӏ малинэм теухуауэ, мис моду малинэ ягъэкӏауэ, мис моду я телефонхэр идотхэ, дэнэ хэт я урам сыт тету, аткӏэ уже зэрощӏэ, Къэхъун ирехъу, там нэгъуэщӏ къуажэ ирехъу, аткӏэ хэт сыт къыщӏигъэкӏми, дэ выставка достижений народного хозяйства хуэдэу къэдгъэхьэзырауэ мис мы полкам тетыну, мобдей къыщӏыхьэпӏэм деж цӏыхум ящӏыр, я ӏэкӏэ ягъэзащӏэ ӏуэхур. Ар тетынущ, цӏыхур къыбгъэдыхьурэ ялъагъуу. И номерхэр тету, аткӏэ зэрощӏэри ягъэкӏуатэ я ӏуэхур. Дэ цӏыхум сэбэп дыхуэхъуну Агросоюзыр къыщӏедгъэжьар ара. Дэ сэбэп къытхуэхъужами, дэ сэбэп дыхуохъуж, ауэ дэ иджыри дыкъэзымыцӏыхур ди дей къокӏуэри, дызэроцӏыхури аткӏэ дыздолажьэ. Я ӏуэхур аткӏэ догъэкӏуатэ. Цӏыхум-щэ яхуэмыщэху нэгъуэщӏ къуажэ цӏыху машинэ дэмыхьу, а къуажэм щыщу, къуажэм дэсу къэзыщэхур зэрымыцӏыхуу сэ зэзгъэцӏыхужауэ щыта. Абы къыщынэмыщӏауэ Агросоюзым лэжьыгъэ теухуауэ жысӏаӏымэ, лэжьыгъэ къыхуэдгъуэта Узбекистан къикӏыу кӏуэу Украинэм щыщ къыхуэдгъуэтауэ щыта агроном кӏуэуэ абы щылажьэу, Къэбэрдей-Балъкъэрым сыщыӏэу. Нобэкӏэ Агросоюз зэгухьэныгъэм цӏыху щитхум щӏигъу хэтщ. Ахэр долажьэ ди щӏыналъэм и мызакъуэу гъунэгъу республикэхэм щыщ мэкъумэшыщӏэхэми. Ябгъэдэлъ ӏэзагъэмкӏэ ахэр здоугуашэ, щызэхуэзэхэм и мызакъуэу иджырей техникэм къигъэув ӏэмалхэри къагъэсэбэпурэ. Мы щӏыпӏэм и щытыкӏэу щытар дапхуэдэ, Мурат? Мыр мыпхуэдэу щыхъун щхьэкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ ефхьэлӏар? Мыр ди ныбжьэгъу щӏалэм и щӏыпӏуращи. Зэрыщытар мыбы къашэри куэншыбти, ӏэджэ мыбы ирахьэлӏэу щыта мыхьэнэншэу, иракӏутэу, щӏы мыхьэнэншэу щыта, иджы зэрыхъуам феплъ. Апхуэдэу хъун щхьэкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ ирихьэлӏэн хуей хъуа? Лэжьыгъэ ӏэджэ иригъэкӏуэкӏа, машинэ зыкъом КАМАЗкӏэ иришащ, куэншыбыр иришурэ, щӏы къабзэ къишурэ игъэтӏылъурэ, адэкӏэ зигъэзэхуэжми нэгъуэщӏми лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏа. Иджы абы къыщынэмыщӏауэ помидорэ мес зэригъэкӏыр болъагъу. Адэкӏэ щӏы мэракӏуэ мес хисауэ иджы абы и деплъынщ. Кӏэщӏу жыпӏэу щытым. Зеужь, зеужьри и мурад Алыхьым къригъэхъулӏэ. Фэ фи лэжьыгъэу сыт абы и ӏуэху кӏуэтэн щхьа хэлъар мы ӏуэхуфӏым? Дэ ди лэжьыгъэр мэракӏуэм теухуауэ жысӏэнущи, мэракӏуэ зиӏэр къэдгъуэта, депсэлъа. Мыуэдэу организацэ Агросоюз КБР-м щыщу ди участникыр нэкӏуэнущи, къопсэлъэнущ, мыуэдэу рассадэ тэмэм ещэн хуейщ, адэкӏэ ответственность сыт зэриӏэ, мис абы теухуауэ ящӏэн хуэдэу, дэ ди цӏыхур къамыгъэпцӏу, тэмэму иращу, ар нэгъуэщӏ къэрал ирехъу, нэгъуэщӏ куей ирехъу, дэ ди Агросоюзыр дызэрылажьэм теухуауэ дгъэлъагъуэра. Ирахьэлӏэну хущхъуэ сытхэр, къэкӏыгъэхэр хэмыкӏуэдэн щхьэкӏэ къыпыкӏ гъавэр тэмэму къыпихын щхьэкӏэ сыт абыкӏэ чэнджэщ сыт хуэдэ ефтахэр? Дыдей къокӏуэри консультацэ идот, сыт нобэ щӏэдгъэхьэ хъуну и стадием теухуауэ, адэкӏэ ирахьэлӏэну хущхъуэри, хьэпӏацӏэ хущхъуэри, удобрениери псори яхудотхри, тхьэмахуэм зэ къыкъуокӏ, дызопсалъэ, ӏуэху зытетыр долъагъури, адэкӏэ уже идогъэкӏуэкӏ адрей лэжьыгъэр. Нтӏэ, мис зэрытлъагъущи, мыдэ ит помидорхэм удзыфэщ иджыри икӏи дыгъэ апхуэдэу иджыту къепскъымэ. Ахэр и чэзум тэмэму хъуну, пымыкӏуэдэжыну, сыт абы ефщӏэну? И зэманым деж къэсынурэ плъыжь хъунур игъэхъунущ, ауэ дыгъэ зэрыщымыӏэм щхьэкӏэ, ауэдэу псынщӏэу къэхъунукъымэ. Хущхъуэ гуэрхэри щыӏэщ, ауэ абы етхьэлӏэкъым ауэдэ хущхъуэ. Сыт хуэдэ хущхъуэ абы ефхьэлӏэ? Абы етхьэлӏэ япэрауэ биологическэ препаратхьэра зэрыщӏэдзэ, дызэрылажьэ. Адэкӏэ и зэрыщытым теухуауэ етхьэлӏэну адэкӏэ доплъри, къэдгъэсэбэпурэ удобрение. Мыбы помидорым нэмыщӏкӏэ щӏылъэ мэракӏуи, къэбысти, балыджи хэту тлъэгъуащ. Ахэр зэрытщӏэщи, я чэзур икӏауэ щытщ. Икӏауэ щыт щхьэкӏэ, балыджэр иджысту фӏэхьэлэмэту, гъатхэра сытым дежи балыджэ щыӏэ. Иджысту мес дыщыдэкӏыжкӏэ деплъынщ. Етӏуанэрауэ, мэракӏуэм теухуауэ жысӏэнуращи, август мазэм хасар, итӏанэгъэ апрель, майхэм деж хъунурэ, ар япэ гъавэр къигъэлъэгъунущ мис абы урожай къуитым теухуауэ. Сэ къызолъытэ ар рентабельну ахъшэм теухуауэ. Хилъхьар къыхихыжыну япэ илъэсращ, етӏуанэ илъэсым ахъшэ къритынура. Мы гъэм Агросоюзыр илъэситху мэхъу. А махуэм ирихьэлӏэу мы зэгухьэныгъэм и лэжьыгъэм нэхъ жыджэру хэтхэр ягъэлъэпӏащ. Я лэжьыгъэм нэхъ зрагъэужьыну, ди республикэм и щӏыналъэхэм Агросоюзым и къудамэхэр къыщызэӏуахын мурадхэр яӏэщи, ди гуапэщ адэкӏи я ӏуэхухэр кӏуатэмэ, мэкъумэшыщӏэ нэхъыбэм щӏэгъэкъуэн яхуэхъумэ.